a lo mejor se quiero entonces no van a pensar que luego si lo llamo pueden ir a los otros. Y entonces digo, Jesús, la niña está en el colegio y la niña está yendo directamente a casa arriba y le han dado una compañera del colegio. Se ha cambiado de ropa y que está yo a mi niño. Se ha cambiado de ropa a los cumpleaños. Como nosotras no tenemos que ver a las consumidas, tú no puedes venir aquí. Oye, que me queda también la niña abajo, porque mi hija tiene su vida. Y si su padre viene, lo que tiene que hacer es apta. Y si hubiera avisado mi hija, te aseguro que hubiera venido y la cumpleaños. ¿Qué es lo que ha hecho? Ya mi hija de cumpleaños han tomado y se lo han llevado una amiga mía y de la niña y se lo han llevado por el camino. Pero que para cuello del Jarama está a 15 minutos. ¿Pero tú crees que para cumplir el expediente? ¿Ha llamado para cumplir el expediente? Ha llamado porque había frente de la que le da mi todo siempre. A ver, pero le siento mucho, pero mi hija, es que no. A mí no, es que mi hija no quiere ir al campo. Este piensa que yo la malmeto. Y yo me encantaría que fuera al campo, no a verme a él porque no se lo merece. A ver a sus dos hermanos, que son niños como ella. Y aquí me nació la hija. A ver si yo siempre soy la mala. Siempre. ¿Ves? Cuando yo no hago los billetes para que hagan a su padre. No es que quiera contarte Lidia, pero la directora de este programa, Lidia me está poniendo cara como de que estoy empezando a notar que me corte. ¿Empecemos el vídeo o tiene algo? No. Vamos a ver el vídeo. De acuerdo, no te preocupes. Esta tarde han echado, pues, el vídeo que vaya a funcionar para Río en el Jarama.